Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersua kembali dengan saya, Ismail Kelana RS, yang menulis sejarah adat Luak Nantigo menggali dari Katup Saku. Sebelum saya membacakan tulisan saya, terlebih dahulu saya ucapkan semoga sanak selalu, sehat selalu, dan dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan selalu sukses dalam karir dan cita-cita. Dan jangan lupa di subscribe agar sanak selalu mendapatkan sejarah adat yang saya tulis dengan berkesinambungan. Terima kasih. Didulang sedulang lai, pandulang ameh timbago. Diulang seulang lai, menggali sejarah adat Luak Nantigo. Dalam hal ini, saya akan membacakan tulisan saya, yaitu Indo Jalito meninggal dunia dan Indrajati Datuk Jati Bilang Pandai juga meninggal dunia. Sultan Paduka Besar Datuk Ketumanggungan sesudah menyiapkan nagari Sungai Tarap bersama kemenakannya Kalap Datuk Bandar Putih untuk memulai menjadikan Sungai Tarap sebagai pusat pengembangan wilayah berikutnya, dan menjadikan Sungai Tarap sebagai pusat pemerintahan dan pusat pengembangan adat yang dibuat oleh Sultan Paduka Besar Datuk Ketumanggungan. Jatang Sultan Balun Datuk Parapati Nasabatang di Pasumayam Dusun Tuo bersama kemenakannya Datuk Bandar Kuniang juga sudah menyiapkan wilayah Limo Kaum menjadi pusat pemerintahan dan pusat pengembangan adat yang dibuat oleh Jatang Sultan Balun Datuk Parapati Nasabatang. Hari-hari berjalan terus, masyarakat bertambah juga, dan wilayah-wilayah baru juga tetap ditaruku. Indo Jalito sebagai ibu dari mereka senantiasa memberikan petuah dan petunjuk kepada anak-anaknya. Seperti Katup Saku, mujuh tak dapat diraih, malang tak dapat ditulak. Meninggal Indo Jalito. Pasumayam Dusun Tuo bersama para penghulu berduka. Begitu juga Tampuk Tangkai Lari Nempanjang, yaitu Mauli Warmadewa Datuk Bandarokayo dan Indra Suda Datuk Maharaja Basa. Semua ikut berduka seperti Katup Saku Adat, langkah, resaki, pertemuan, maut. Manusia hanya bisa berusaha. Singkat dan panjangnya umur hanya Yang Maha Penciptalah yang menentukannya. Indo Jalito dimakamkan di tempat anak-anaknya beserta penghulu-penghulu yang lain memanjatkan doa. Mereka-mereka itu memanjatkan doa dengan bersimpuh. Maka tempat pemakaman Indo Jalito dinamakan Simpuh dan dijadikan sebagai pandang pakuburan keluarga Pasumayam Dusun Tuo. Indrajati Datuk Jati Bilang Pandai dengan meninggalnya Indo Jalito, Indrajati Datuk Jati Bilang Pandai semakin hari menjalani kehidupannya hanya bersama anak-anaknya. Sebagai manusia, bagaimanapun tegarnya
hati Indrajati Datuk Ceti Bilang Pandai tetap bergetar. Indo Jalito, isterinya yang sangat ia cintai, yang selama ini hidup bersama, mendidik anaknya dan juga memikirkan Luak Nantigo beserta adatnya, yang sudah mengalami pahit getir, suka dan duka kehidupan ini. Semakin hari, kesehatannya juga menurun. Sekali lagi, Pasumayam Dusun Tuo dan Luak Nantigo mengalami kedukaan yang mendalam. Indrajati Datuk Ceti Bilang Pandai meninggalkan dunia ini untuk selama-lamanya, seperti tertuang dalam Katup Saku Adat. Janji ditepati, ajal pun tiba. Kalau Tuan menanam padi, tugaskan banihnya jarang-jarang. Kalau Tuan menanam budi, salam hidup dikenang orang. Indrajati Datuk Ceti Bilang Pandai juga dimakamkan di Pandam Pakuburan di Simpuh. Upacara pemakaman Indrajati Datuk Ceti Bilang Pandai juga dihadiri oleh penghulu yang lain, antaranya 1. Sultan Paduka Besar Datuk Ketumanggungan. 2. Bandaro Putih dan penghulu yang lain dari Sungai Tarap. 2. Jatang Sultan Balun Datuk Parapati dan Sebatang. Si Kalap Dunia Datuk Seri Marajo Nego-Nego. Datuk Bandaro Kuniang. Datuk Tan Tejo Gurhano Along Bunian. Mambang Sultan Datuk Suri Dirajo. Putih Jamilan, Putih Renu Sudah dan para penghulu di Pasumayam Dusun Tuo. Mauli Warma Dewa Datuk Bandaro Kayo. Indah Sida Datuk Maharaja Basah Tampuk Tangkai Lareh dan Panjang. Dalam upacara pemakaman Indrajati Datuk Ceti Bilang Pandai tidak ada upacara pengangkatan penghulu baru yang dihimbaukan di Tanah Tasirah, karena gelar pesaku adat berupa Datuk Ceti Bilang Pandai yang dipakai oleh Indrajati pada saat itu tidak ada penerusnya, yaitu kemenakan dari Indrajati. Untuk sementara, gelar pesaku adat berupa Datuk Indrajati dipakukan. Dengan meninggalnya Indo Jalito dan Indrajati Datuk Ceti Bilang Pandai, Sultan Paduka Besar Datuk Ketumanggungan dan Jatang Sultan Balun Datuk Parapati dan Sebatang sangat terpukul, karena kedua orang tuanya yang selama ini mendidik dan yang mengasihi mereka mulai dari kecil sampai dewasa. Perasaan anak terhadap orang tuanya yang sudah meninggalkannya untuk selama-lamanya tentu tidak bisa disembunyikan, begitu juga dengan adik-adik beliau yang lain. Kemudian, dengan dimakamkannya Putih Indo Jalito dan Indrajati Datuk Ceti Bilang Pandai di tempat yang sama, yaitu di Simpuh itu, dan Pandam Pakuburan Simpuh menjadi Pandam Pakuburan kaum dari keluarga Pusat Pemerintahan Adat Dusun Tuo. Dan mulai dari kejadian itulah, maka kemudian dibuat peraturan Pandam Pakuburan bagi satu kaum. Kejadian itu menjadi sondi berpijak bagi peraturan adat mengenai Pandam Pakuburan bagi satu kaum dari seorang datuk di Luak Nantuo dan Luak Nantigo. Untuk menceritakannya kembali mengenai tempat pakuburan dan orang yang dikuburkan itu, dibuatlah kata-katanya yang sudah disingkatkan, yaitu nan bapondam pakuburan, nan hilang tahu rimbonyo, nan hanya tahu muaronyo, nan mati tahu kuburannya. Kemudian kata-kata itu dijadikan kata saku adat.
artinya, dan bapandom pakuburan, yaitu seorang datuk beserta dengan kaumnya harus mempunyai satu tempat pemakaman untuk menguburkan bila ada orang sekaum yang sesukunya meninggal dunia, menandakan kalau seseorang itu ada mempunyai pandam pakuburan di dalam kampung atau kotonya apabila seseorang itu meninggal dunia, dimanapun seseorang itu berada. Seseorang itu akan dijemput oleh orang sekaum sesukunya. Dan hilang tahu rimbonyo, yaitu kalau seseorang itu hilang, beliau akan dicari oleh orang sekaum sesukunya, dimanapun beliau berada, walaupun di daerah yang lain. Orang sekaum sesukunya harus tahu dan mencari tahu tentang keberadaan orang yang hilang itu, di daerah mana orang itu hilang, dan di daerah mana orang itu kini berada, menandakan kalau seseorang itu hilang, ada yang akan mencarinya, sebagai tanggung jawab dari orang sekaum sesukunya yang jelas asal usulnya. Dan hanyut tahu muaronyo, yaitu kalau seseorang itu hanyut, beliau akan dicari oleh orang sekaum sesukunya, dimanapun beliau hanyut, walaupun di daerah yang lain. Orang sekaum sesukunya harus tahu dan mencari tahu tentang keberadaan orang yang hanyut itu. Di daerah mana orang itu hanyut, dan sampai di daerah mana orang itu hanyut, serta di mana orang yang hanyut itu kini berada, menandakan kalau seseorang itu hanyut, ada orang yang akan mencarinya, sebagai tanggung jawab dari orang sekaum sesukunya yang jelas asal usul. Dan mati tahu kuburannya, yaitu bila seseorang itu mati, baik di kampungnya sendiri maupun di daerah yang lain. Kalau seseorang itu mati di kampungnya sendiri, akan dikuburkan di pandam pakuburan orang sekaum sesukunya. Kalau seseorang itu mati di daerah lain, kalau bisa dibawa ke kampung halamannya, akan dijemput oleh orang sekaum sesukunya, dikuburkan di pandam pakuburan orang sekaum sesukunya. Kalau seseorang itu mati di daerah lain yang jauh, apabila tidak bisa dibawa ke kampung halamannya untuk dikuburkan di pandam pakuburan orang sekaum sesukunya, orang sekaum sesukunya hanya bisa memastikan dan tahu di daerah mana seseorang itu dikuburkan. Kesimpulannya adalah setiap penduduk Luak Nantigo yang mempunyai seorang datuk dalam orang sekaum sesukunya mempunyai pandam pakuburan masing-masing. Setiap penduduk Luak Nantigo yang mempunyai seorang datuk dalam orang sekaum sesukunya, kalau beliau hilang akan dicari oleh orang sekaum sesukunya di daerah mana beliau hilang. Setiap penduduk Luak Nantigo yang mempunyai seorang datuk dalam orang sekaum sesukunya, kalau beliau hanyut akan dicari dan ditolong oleh orang sekaum sesukunya di daerah mana pun beliau hanyut. Setiap penduduk Luak Nantigo yang mempunyai seorang datuk dalam orang sekaum sesukunya, kalau beliau mati, orang sekaum sesukunya akan mencari tahu tempat pandam pakuburannya di daerah manapun beliau mati. Itulah mengenai meninggalnya Putih Indo Jalito dan Indrajati Datuk Ceti Bilang Pandai. Akhir kata saya ucapkan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.